Bubagra Animesh Bangladeshi illegal migrants. Hello babsong jeng tini o video duita topic ni tui cover khlailene kaisa angka je Bangladeshi illegal immigrants tongmano romui je bini thayo kifilo rohna ni bagui je news cholegui tongmani o kongna tui je chini Tiprasa MLA minister tongnai rok tamni bai kok saya siringke tongui tong abono salainai tei kaisa angka Bubagra no torit kanti chakma respect riya hnei je bono transfer khlaidi hnei je SDM o thangui talarlaimani protest khlailemani abono tui chakma community ni koyek jona bujia sujia rok Bubagra no haino buku khamya peri tongmani abono tui cover khlailene puila sakang abono tui ni sana jengsono sana taka angkuno sana skrin norok puila sakang video naine di Tiprasa Bubagra Animesh Bokono Brungno support khlaiya sudu korokse kwbangma saitung Kuttar baccha tumra Tiprasa kuttar baccha এবার নাক চাপতা কয় আমরা নাক চাপতা হইলো বুদ্ধিস আমরা বুদ্ধি জাত বুঝছনি কুত্তার বাচ্চারা দেববর্মা জমাতিয়া রিয়াং কলয় মলসম হালাম বংশের কাইপেং নুয়াতিয়া রুপিনি তোমরা 18 দফায় দালং রাংখল সব বিলিয়া কুত্তার বাচ্চা হেডার সুদা তার মানে ফুরা ang o borok ni bagui besi kok kobang sanan thangya kisi sano sanai joris norok Bubagra no chajagya ngui tongkhanke tam ni bagui chajagya problem tamo nungbono tam ni bagui jole jak tam maklaine abono teis nung kok sadi haino nangya ulta pulta bumano teise kok sanai bono sei musuk hinsinai abo problem solve ngyable nini Bubagra no nung mohaike hamya huoi nin tam manai ba bin tam los thanai ba nungle manja khanke nung jelo ma habnai nung biye bujangnai nung biye romjangnai nini si los ngai haini bagui kono tahundi chajagya angke tamni bagi chajagya bo tam maklainai nung bono tamni bagi joljak abono teis nung kok sadi nini bo right song o kokno teis sarani phading ba chung jeng haini hai tei kaisa topic je right da chaya tei khlage Bangladeshi rok India o hapai tongmano romui borok ni thayo haini hai kifilo rohornani bagi tabok je samung khlaijagui tongmani obono teige chini Tiprasa je neta tongnai rok borok tamni bai kok saya abono kisisa salai nelewano central government bai kobokjak je raida chaya tei khlaigui Bangladeshi rok India o habui tongui tongphaimano naitugui karinani bagui Amit Shah saklai rekha abobo joto state noya matro 4ta state ni bumungsinao aro jagao Delhi West Bengal Arunachal Pradesh tei Odisha no phia aro jagao chung kaham khlai wansogui nai theklaigo 28 February 2025 o Amit Shah to o samuno khlaidi hnai saklai remani hengke chini Tripura ni neta rogle temani bagui chup khe tonglang Sar Ranjit Debbarma simina chirigi tongjao muktui bai kungtui bai khlai ka bui samung khlai tongjao tei kebo kok sanai kri boni badai joto no bukuk chem rojagoi siring ngi paibekha je samung nangui tongmani jorao honke media rok bai singjak kangke baksa basao Amit Shah ni order manna nangpho tei baksa ke basao NRC apply khaijakpho are NRC to tabok lagung ya khoble Tripura o central government si direct sawi tongo illegal immigrants tongnai rok no naitugui kari di hnei hengke nungni ni state ni bumung sajaglia phano nung sadita borok no chini obo Bangladesh rok kwbangma obo haike raida chayatei haphaini kwbangma tongo jengno bo order ro dis jengbo samung khlaini hne nung sadita sakangke si bibino no samung yafarnai bile nung kok si salia khorang si salia ke no sebal samung yapar chine hno tabokle angbo o sukla choron nuatia je kok samani assembly o abono i kubui ninghi ma hola tamani bagai ingkangke 1-2 bochorni sikango norok bumui tongna Shukla Charan bai Animesh Debbarma kaisa kokno tegi assembly o kok banglai pro apro Shukla Charan samani tongo norok tabok se ketal MLA rok minister rok chapai droko tei koyek din tongkhanke norok o wansa BJP rok bai ma tongkhanke bahai pressure rjagnai norok bo sinai apro norok ni bukuk bo chup ungui thangnai norok jibono phano greater Tipraland manya hnei bo okok samani tabok sinango okok rok joto MLA minister tongnai Tripura mothani joto chup ungui pebekha bukuk chem rjagui pebekha tamani bagui nijini post norjagna kirimani bagui manik sahano kirijagmani bagui ta are nung nini sinimung tamo abonus nung puila muito khlaigradi nung temani bagui Tripura motha snamba Bangladeshi wansarok Tripura o raija chayatei ke haphaima bagui chini Tripura sara komorna naigui tongkha hnei nung Tripura motha hnei snam khanable joto Thansa ke khorangti salaini hnei jengno state alada khlai resdi hnei khorangti sana bagui nung Tripura motha hnei snam khanable hengke tabok central government si illegal immigrants rokno naitugui kardi hnei order rui tongo thik no ni state ni bung najagriya hengke nung ko khorangti saon tongmani bile chinor bo kwbangma baike hapaijak jeno bo order di hnei nung tangi chup ke tongkha noro manik sahanole nung naigi ta tongside boni bufani je Bangladesh nok tongmani o nok ni current bill tabok buse phaigi tongkho bonole nung nai tonglio
buba borok Bangladesh ro na naitogoi Bangladesh ro hoi tongsnai ba rohona ning kaka bosa jima thangnai jarang tonga bo de tei naisnai timo nga nung bono asai tonglai nini tuma labung sini bo pro nung sam khaisnai bo bud nana pro phai kok sabai manos norok muito khlai nai di nijeni muchuk tei Tiprasa ni bagui samungma khlai ang kangke loge resign der nai po nga tabok nung samungma khali angai tongkha resign der dita hai angke ba saklai phene redi Tiprasa no pan bokha pan narak di kisa jeng mohai mai ka samungma khali angai tongkha tam khlai ma chana pan sadi khaya hinjai adro kok saya hinjai adro mung sa saya siring Facebook go buireli khaima rok no post khaya ni ro kaisa chuk tongsiu election ga nang khangke board na bagai biang ni ba as kok kabang koploi phai borong ni bukhuk ni ba ragma na phan se jora mane kok salai mano kebo kheba Tiprasa ro wansa bai satok pitok khlaijak mano tei kok sawi mukti krai ro phainai kebo kheba comedian ngai muni roi kok sa phainai election gana phaikangke norok bom mukhang bai boot sanani phainai abono kisa cinta de khlainai norok ang aro jaga o chini Bubagra na kisi se sajagya mani tongo bo o je Bangladeshi raja saya teke ha phaimani kok no tegi bo kaham ke sise saya bui bai singja khangke simis kisa masa sasinai po bo khutba chawi samung no krak romoi tangmani nisi nukjaglia do thine nung kok sawi manlia jora phan ngai tongkha ngai ni party ni kubang mane tar tongle borong no phan nung sarodi Ranjit Debbarma masa chok bo sai tong bare temang sinai ba boni loge o te kani ke thandai ro dita bo kok sawi tong man ke tei bui bu sai manai bile bo simi de sai man ba buini state ni news rok nagi nai khan ke je Bangladesh rok raja sa ete ke tongui tong phai mani o nog rok no thangai dorjar bai wakhagrai o romui to bogui je chini Tripura bai Bangladesh ni border tong mani ayang tei si Bangladesh rok no Bangladesh thangni ni pathogui tongo bo si chini Tripura le siring si unu phan kok sanai ke rei hingke abono tei to chajagya mangnai bile tak baksa borano comment phaisa bai beginai nung bai ke Bubagra no hamya hni mankha rok hnei hamya hinya samung khlai disi hino nung amsung no samung khlai manlia nini jora ngai tongkhan ke nung o Bangladesh ro raja saya tei ke ha phaimani kokno tei nung sawi manlia nini jora chali ngai tongkhan ke nini MLA মন্ত্রী kubang mano tongo nung abono kok sadi hni sarai mano jodi borob kirijagai tongkha borob kok sarakli yang hangke nini Tiprasa mothani bisingo no kubangma group sanamdak tongo tabo YTF TWF TISF TCF hni kubangma tongo borok no nung sadita borok no samkhlai dini rodita hai no tawan bai kaisa para bai kaisa hai reli khlai legras din nung sairo kangkes pai bile hai ke bu khlai ro phi angke ba chaja ya to mang sinai ni bile os gango norok joto no nugui man bai kana o torit kanti chakmano transfer khainani bagui se Udaipur ni SDM o thangai talar lai tongui kha tomani bagui transfer khainani bagui suspend khlainani bagui ingle dothi ase manai phan nation khlai kha nei transfer khainani bagui se talar laio o tala asuk borok ma burum thangai SDM o thang talar lai mini phungai ke nang tala khlor jakata go thangai khaiman tuma labungkha angko o kolom tei khikhlai mani no je Bangladeshi rok raja saya tei ke ha phaimani rok no tei nai a jaga o samung phanang khangke ba teisa chakha mung bile a jora o koijona samung tangjanai tongmani yakarai o protest o thangi sogui tongkhana koijona o watui ni jora o watui manjagai lumui phaikana kongrangi phaikana asuk watui sal kosto ke protest khlai phaimani talaroi phaimani phungai ke tuma result makha logo no tala khlorja video ni paithago kisi sa ani kok kjarjanai be tongkho chini MLA minister no simis jeng hamya hnei tongmoi paya nung angbo abono barja mananai chini Tripura bo taba kwbangma social media influencer rok phaika YouTuber phaika Facebook o videos namnai phaika Instagram reels namnai phaika norok videos namai post khai di kaisa pano video ni kachara kisi sapano nung o topic ni tei kok sadi kok sakangke borok yogya khorang mati sanai borok kok ma sanai jeng nugui mankha YouTube o koyekjona o topic ni tei videos namka khorang tei saka Yogya Animesh Debbarma bo bini buku bai sak bai thang basoi kok saimania phano bo bini Facebook page o je bui rally khlai tongmani abono ang hamjago hunai samani bukhak tei bo kaisa o rally no bo bini Facebook page ni bising tei bo share khlaimani rok jeng nugoi tongo joto nung ang o topic no tei khorang ti sakan ke borok yogya kok ma sanai haini bagoi nungo videos namdi snamui o topic no tei khorang ti sadi